1314 Hijriah atau bertepatan dengan 1897 Masehi. Itu beliau Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi atau kita kenal dengan Al-Bantani. Tentunya di kalangan para santri salaf khususnya yang senantiasa setia untuk mengkaji ilmu-ilmu yang berada di kitab kuning, sudah tak asing lagi dengan yang namanya Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani. Banyak syarah-syarah kitab yang beliau susun, bahkan bukan hanya pada cabang pan ilmu fikih saja, begitupun cabang ilmu yang lain beliau banyak menyusun kitab-kitab yang tentunya hasil karya beliau dahulu sampai sekarang masih bisa dinikmati dan dipelajari oleh para santri yang berada di pondok pesantren. Kalau ada yang di pengajian kelas itu seperti Kasapinatus Syaja, Sarah Sapina, kemudian Sarah Sulamut Taufik atau Ukudul Ijen, kemudian Nasoihul Ibad, itu salah satu sebagian karangan-karangan Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi atau Al-Bantani. Jadi beliau asli orang Nusantara, asli orang Indonesia, cuman beliau masyhurnya di kalangan ulama Arab pada waktu itu. Salah satu yang menjadi daya tarik ulama-ulama lain kepada Syekh Muhammad Nawawi yaitu kezuhudan beliau di dalam duniawiyah. Kezuhudan beliau meninggalkan gemerlap keindahan dunia untuk kepentingan akhirat. Salah satu ruh ikhlasnya tertanam dan terpancar ketika beliau mensyarahi suatu kitab. Kemudian ada yang menemukannya. Salah satu ulama Mesir menemukan karya beliau, kemudian ditawari untuk dicetak. Mun urang ayeuna mah urang teh boga karya kapanggih ku percetakan, tanu boga percetakan teh datang ka Senawi gitu. Kumaha upami karangan ieu dicetak ku abdi gitu kira-kira. Setelahnya percetakan itu mendapatkan izin dari Syekh Nawawi, kemudian terbitlah salah satu cetakan hasil karya Syekh Nawawi. Ternyata setelahnya menyebar luas hasil cetakan tersebut, lamun ayeuna mah percetakan buku, percetakan teh nyebar ke setiap pondok pesantren, tos kantenan di perpustakaan maseueur. Banyak terdapat di perpustakaan karya-karya beliau. Ternyata setelahnya menyebar luas, kemudian tangtosna ari nami-nami produk mah berhubunganana sareng harga. Contoh kecil, kita ingin mengkaji Sulamun Najat atau Ayyuhal Walad pada sanlat kali ini. Tentunya perlu memerlukan biaya atau uang untuk membeli kitab tersebut. Nah, pada waktu itu pun karya Syekh Nawawi oleh percetakan disebar luas, tentunya ada penghasilan uang yang didapatkan oleh percetakan tersebut. Yang menjadi heran dan yang menjadi aneh kepada sang pemilik percetakan tersebut, ternyata seorang sosok Syekh Nawawi Al-Jawi tidak mendapatkan atau tidak menginginkan sepeser pun dari hasil percetakan tersebut.
Mun bahasa urang mah lah cenah manggawe hasil penjualan tina percetakan kitab nu dikarang ku abdi mah abdi moal nyandak sapeser pun sadayana ku abdi dihibahkeun disodakokeun diwakafkeun kanggo kamajengan agama. Itu salah satu ruhul ikhlas yang tertanam dan terpancar di dalam pribadi Syekh Nawawi Al-Bantani. Ada lagi cerita yang menarik. Ketika karangannya sudah menyebar luas, tentunya masyhur, terkenal lah gitu. Terkenal lamun cekolot mah kakoncara kajanatria, kacelung, kaewung-ewung. Di ujung kulon, ujung wetan, ujung kaler kidul kabeh tararangeun. Sabab seueur karyana sareng karyana oge dietang sae ku para ulama waktos kapungkur. Diulam lah mun ayeuna mah aya acara mah. Contoh aya samen di Al-Mansur. Apaleun di Riyadul Ulum teh aya ajengan ngora diulam kanggo masihan tausiah misalkeun teh. Nah, biasa ari ajengan mah sok mawa ajudan lamun uleman teh upami kiai sepuh. Nu ngabarenganna sengaja santri Syekh Nawawi diberikan pakaian yang lebih bagus dari beliau. Jadi santrina make jas, make sarung nupang alusna, make udeng anu pang panjangna juga nanti gitu. Bendo nanti kuat kamuncuguk, muncungul, kandel, ting sabaraha belitan. Pokona pahili we antara setelan ajengan jeung setelan santri. Nah, ketika datang ke acara tersebut, ari mustami biasa ari panggih nyambut jeung ajengan teh sok ngajajar bari suntangan geuning. Santrinya sengaja disuruh berjalan di depan Syekh Nawawi tersebut. Berjalan otomatislah jamaah yang berjajaran di pinggir suntangan ka santri Syekh Nawawi. Sengaja Syekh Nawawi berada di belakang santrinya untuk menghilangkan atau menutupi kemasyhuran beliau. Setelahnya dipersilahkan duduk, tangtosna biasana tamu agung mah diukna teh sok panghareupna gitu. Bahkan khusus batur madina kursi plastik ari tamu ulama nu sok dina sopa geuningan panghareupna teh. Sok aya suguhan biasa nama dina meja teh. Nah, dipersilahkan singkat cerita duduk, kemudian datanglah waktunya ketika Syekh Nawawi tersebut dipanggil untuk memberikan tausiah dan doa untuk para jamaah yang hadir. Setelahnya dipanggil, barulah orang yang di belakang santri Syekh Nawawi yang ternyata beliau ulama masyhur tersebut naik ke mimbar untuk tausiah dan memberikan doa. Jelas jamaah pada waktu itu nu aya di dinya jadi heran jeung ruas kabeh. Ari sugan teh nu ek naek teh anu diudengna kandel, anu dijubah, anu disarung alus, sing ngoreng anu setelanana cumpang camping gitu. Henteu ari dugi kahina pisan. Lah mun ceuk kolot mah anggean teh geus lalayu sekar gitu. Anggean sepuh we kumaha. Naiklah Syekh Nawawi. Ketika memberikan tausiah dan diakhiri dengan doa, barulah terheran semua jamaah, semua yang berada di sana. Ternyata semuanya merasa malu, beungeutna beureum kabeh jamaah. Sabab tadi pas barang datang suntangan teh ka saha? Ka santrina, lain ka ajenganana. Kumaha saur Syekh Nawawi, semua yang ada di sini, jamaah di sini telah tertipu oleh keindahan dunia sehingga menutupi mata batin yang orang-orang yang berada di sini. Orang-orang yang jelas menyambut kemudian menyaksikan ternyata tertipu ku setelan santri Syekh Nawawi.
anu disangka eta ajengan padahal santri. Nah, dua pelajaran dari mulai percetakan tadi, kemudian beliau diundang dalam suatu acara, ternyata kepentingan dunia tidak di atas kepentingan akhirat bagi Syekh Nawawi Al-Jawi. Artinya segala kepentingan yang berbau berhubungan dengan agama beliau dahulukan dan beliau pentingkan. Yang kedua, tertanam rasa zuhud di dalam diri Syekh Nawawi Al-Jawi sehingga beliau tidak mau membesarkan dirinya, tidak mau memakai pakaian yang membuat dirinya menjadikan sombong. Yang ketiga, terpancar dan tertanamnya ruhul ikhlas di dalam diri Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantan. Itu kiranya sekilas tentang manakib atau biografi sosok seorang yang fenomenal, yang telah banyak menghasilkan karya, yang sampai sekarang masih banyak dikaji oleh para santri di pondok pesantren. Nah, tentunya kita harus mengidolakan ke salah satu ulama-ulama solih yang telah menghasilkan banyak karya agar kita dalam belajar menjadikan bersemangat untuk mengkaji kajian yang berada di dalam kitab tersebut. Jika kurang ari geus boga idola mah sok hayang nurutan dina riadoh ning dibejakeun kamari. Jalma anu mika cinta ka Allah teh cirina mika cinta ka jalma anu dipika cinta ku Gusti Allah. Buktosna para ulama sareng para solihin jalmi-jalmi anu soleh. Ari geus boga sosok idola biasana sok hayang nurutan. Kopeana diturutan, sarungna diturutan, pakaiana diturutan, tiungna diturutan. Kemudian outer OTD. Mun pakaian teh OTD, outfit, outer naon deui. Lain ai output mah. Output mah lawan input atuh. Nah, pokokna mah diturutan we kitu sakumaha idola. Lamun ngidolakeun naon nya nu keur usum diawe mah drakor. Lamun misalkeun kabenaran boga kabogoh, ekspektasina teh kabogohna teh saperti artis drakor we kitu. Padahal baina sama wal arjauna oke. Bagaikan langit dan bumi, sosok seorang yang didambakan dengan yang dibayangkan gitu. Ari yang dibayangkan artis Korea yang wajahnya bersinar bersih, lamun aya sireum teh ti eureuleu we pokona. Ekspektasina seperti kitu bayanganna teh. Ari ternyata sosok yang nampak di depan mata jauh dari apa yang dibayangkan. Ari ningali artis Korea mah beungeut awena nu kasinaran dina bayangan. Ari nyatana kabogohna justru bisa nyangan tomboraah nyangan kacaangan ku manehan lagi henteu gitu. Saking ku poek-poekna. Nah, kan ekspektasi seorang sosok yang mengidolakan idolanya itu seperti itu. Ketika sudah mempunyai sosok idola, biasanya yang mengidolakannya akan berusaha untuk menyamai atau jadi imitasina gitu. Nurutan we dina sagala rupana pokona mah. Nah, apabila idola tersebut dialihkan kepada sosok ulama-ulama yang solih, tentunya akan membawa keberuntungan bagi kita. Karena setelah mengidolakan orang-orang solih, kita akan tertarik untuk meneladani beliau.
baik dalam perilakunya ataupun amaliyah sehari-harinya ataupun lain sebagainya. Jadi perlunya mempunyai sosok ulama, mempunyai sosok idola dari kalangan para ulama, khususnya ulama-ulama soleh yang senantiasa akan memotivasi amaliyah kita dalam mengarungi kehidupan selama di dunia ini. Jadi gitu. Sing boga idola mah. Idola artis bae boga oge. Idola kiai ulama orang-orang soleh oge kudu boga. Lamun ayeuna geus apal biografina, kalau sudah mengetahui biografi seseorang, baik pengarang kitab ataupun pengarang buku yang istilahnya bestseller buku nate gitu, penjualan nate luar biasa, pembacana oge loba, di mana geus wawuh mah biasana orang sok sumanget gitu ngaji nanti untuk mendalami ilmu yang berada di dalam buku atau kitab tersebut. Nah, itu dikenalkan secara singkat biografi atau manakib Syekh Nawawi Al-Jawi untuk dijadikan pelajaran bagi kita semua dan lebih menggemari karya-karya ulama-ulama solih khususnya Syekh Nawawi. Bismillahirrahmanirrahim. Ku Sunda heula mungkin ku Indonesianya kudu bisa ya orang Majalengka ge. Komo orang Sindangkerta nu ngiluan Porsadin kamari pasti leuwih pengalaman ketika membacakan kitab, kalimah kitab kemudian diakhiri dengan terjemah dan terjemahnya bahasa Indonesia. Nah, makanya didirikan sok aya MKK nya latihan malam Kemis. Itu kan ari logatna manaon? Sunda. Ketika mensurahkan atau menjelaskan memakai bahasa supaya terbiasa dan menjadikan pelajaran. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab Sulamunajat. Sunda heula nya. Ngawitan abdi ngaos kana kitab Sulamunajat kalawan ngalap barokah kunyebat jenengan Allah. Ngawitan abdi ngaos kana kitab Sulamunajat kalawan ngalap barokah kunyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu maparin nikmat alit di akhirat wungkul kamu min wungkul. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Sulamunajat kalawan ngalap barokah kunyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani nu paparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi nu maparin nikmat alit di akhirat wungkul kamu min wungkul. Bismillahi dengan menyebut nama Allah. Kitu lila mengsarhil teh. Dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih tak pilih kasih. Rahman eta Ar-Rahimi yang maha penyayang tak pandang sayang. Pondok keneh Indonesia nya dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih
pengasih dan maha penyayang. Itu terjemah dari Bismillahirrahmanirrahim. Baca logat Sundana. Sebelum memasuki materi yang berada di dalam kitab ini, musonib mengawali karangannya dengan kalimah basmalah. Tentunya ada alasan-alasan tertentu kenapa beliau mengawali dengan basmalah. Alasan pertama yaitu iktidaan bi kitabil aziz tos masyhur ya. Iktidaan bi kitabil aziz, turut tumut kana kitab anu agung. Iktidaan bi kitabil aziz, yaitu yang menjadikan contoh kenapa musonib mengawali dengan kalimah basmalah, karena kitab yang agung buktinya kitab suci Al-Quran. Al-Quran pun diawali dengan kalimah basmalah, makanya kitab ini diawali dengan basmalah. Kedua yang menjadikan alasan bagi musonib kenapa diawali dengan basmalah, yaitu landasannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau pernah bersabda, kullu amrin zibalin, ieu ge masyhur sami mun di santri mah. Kullu amrin zibalin la yubtada'u bi bismillahirrahmanirrahim. Kullu amrin dzibalin la yubtada'u bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta' au ajdam wa bi riwayatin au abros. Kullu amrin dibalin la yubtada'u bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta au ajdam bi riwayatin au abros. Kurang lebih makna dari kalimat tersebut, kullu amrin dibalin, setiap kelakuan atau perbuatan yang dipandang baik oleh syara, setiap kelakuan yang dianggap atau dipandang baik oleh syara, ketika tidak diawali dengan basmalah, ketika tidak diawali dengan basmalah, maka seperti hewan, yang tidak sempurna tubuhnya, maka seperti hewan yang tidak sempurna tubuhnya. Nah, itu landasan kedua kenapa musannif kitab atau yang mengarang kitab ini, menyusun kitab ini, mengawali karangannya dengan kalimah basmalah. Pertama tadi iktidaan bi kitabil aziz,
Apa yang dicontohkan Al-Quran dilaksanakan oleh musannif. Artinya beliau mengawali dengan bismillah, nurutan atanapi turut tumut karena kitab suci Al-Quran. Yang kedua, melaksanakan apa yang dikatakan Nabi, yaitu kullu amrin tibalin la yubtada'u bi bismillah fahuwa aqtu. Baginda Nabi mengatakan ketika perbuatan atau kelakuan atau pekerjaan yang dianggap baik oleh syarat, rek ngaji, rek indit sholat, mau berangkat wudhu, mau berangkat silaturahmi, itu salah satu contoh amrin zibalin, kelakuan yang dipandang baik oleh syarat. La yubtada'u bi bismillah, perbuatan tersebut, kelakuan tersebut atau pekerjaan tersebut tidak diawali dengan basmalah. Fahuwa aqtu, ibarat atau analogi gambaran orang yang tidak mengawali pekerjaannya dengan basmalah seperti hewan yang tidak sempurna tubuhnya. Artinya barokah yang diberikan oleh Allah akan berkurang atau bahkan tidak ada sama sekali. Makanya setiap perbuatan anu dipandang sae ku syarat dikawitan kurang kawitan ku bismillah. Bade tuang bismillah, bade leueut bismillah, bade gugah ayeuna angkat ngaos bismillah, angkat kana ayeuna berjamaah bismillah. Pokoknya setiap kalakuan hade dikawitan ku bismillah. Itu landasan kedua kenapa musannif kitab ini atau yang menyusun kitab ini mengawali tulisannya dengan kalimah basmalah atau bismillahirrahmanirrahim. Yang ketiga alasan, yaitu mengamalkan perkataan para ulama. Apa isinya? Bismillah atau basmalah dan syaiton itu dua hal yang berlawanan. Bismillah jeung setan teh dua perkara anu berlawanan. Setiap yang berlawanan tidak akan pernah menyatu dalam satu tempat. Lain menyatu madan, ngahiji menyatu di dieu. Tidak akan menyatu dalam satu tempat. Artinya ketika ada basmalah, setan tidak ada. Ketika ada setan berarti yang tidak ada basmalah. Urang rek ngaji teu bismillah heula wayahna bisi ngajina malaweung, bisi ngajina hees digoda ku setan. Lamun ngajina diawali ku basmalah cenghar curing hak, leungeun ngopepang panon bolotot, dipake nempo leungeun dipake ngalogat jeung nulis. Eta barokah aya ti Allah, setan indit ti urang. Nah itu kiranya cukup 3 alasan kenapa musannif atau yang menyusun kitab ini mengawali anggitannya atau karangannya dengan kalimah basmalah. Kemudian masih pembahasan basmalah, karena di sini yang dikaji ilmu fikih tentunya kalimah basmalah diucapkan berbagai macam hukum. Jadi judulnya hukum maca bismillah bahasa muka 2. Hukum maca bismillah tergantung
perbuatan orang yang membacanya. Hukum maca basmalah tergantung kumaha anu macakeunana. Tergantung pagawean anu macakeunana gitu. Tergantung pekerjaan orang yang membacakannya. Pertama, ada yang hukum maca basmalah tersebut hukumnya wajib. Hukum maca bismillah nu kahiji wajib. Makanya di samping membawa kitab, membawa catatan, karena tidak semua orang bisa langsung memahami tulisan-tulisan kitab kuning. Untuk membantunya bisa ditambah dengan catatan pribadi. Yang pertama, hukum basmalah itu membacanya wajib. Contoh seperti membaca bismillah dalam sholat ketika membacakan suratil Fatihah. Membaca bismillah atau kalimat bismillahirrahmanirrahim ketika ingin membacakan suratil Fatihah dalam sholat hukumnya wajib. Karena apa? Karena basmalah tersebut termasuk salah satu ayat surah Al-Fatihah, makanya wajib dibaca. Itu salah satu contoh. Kedua, hukum membaca bismillah itu sunnah. Kapan hukum baca bismillah itu sunnah? Ketika ingin melaksanakan perbuatan baik menurut syarak. Setiap rek ngalakukeun pagawean nu dipandang hade ku syarak disunahkan membaca basmalah, disunahkan maos bismillah. Contoh tadi disebutan rek ngaji bismillah, bade tuang bismillah, bade silaturahmi bismillah. Tak lamun rek ulin sing halus niatna silaturahmi tapakur gitu. Kawitan ku bismillah ame perjalananana pinuh ku barokah, penuh dengan keberkahan dari Allah. Ketiga, makruh, hukum membaca bismillah makruh. Contoh, membaca bismillah ketika ingin memakan makanan yang bau. Dahar jengkol, dahar peuteui makruh eta teh, daharna oge makruh. Setiap rek ngalakukeun pamakruhan maka bismillahna oge jadi makruh. Contoh, ingin menghisap rokok, hukum rokok itu makruh. Maka ketika orang membaca basmalah ingin menghisap rokok, hukumnya jadi makruh. Simpulnya, setiap ingin melaksanakan pekerjaan yang makruh menurut syarak, hukum membaca basmalah tersebut menjadikan makruh. Urang rek ngaheujeun keur modal luhureun kloset, nagog rek ngaluarkeun tai, nyaho di jero WC kalah maca naon bismillah, eta teh hukumna makruh. Montong keur di WC mah.
Keempat, hukum maca bismillah itu haram. Contoh hukum maca bismillah haram. Erek ngarampok, erek maling, erek nyiksa batur, erek nyentuh lawan jenis nu lain muhrim. Bismillah heula. Simpulna, setiap ingin melaksanakan pekerjaan yang dipandang haram menurut agama Islam, maka haram pula membaca basmalah. Jadi tergantung kumaha pekerjaan nana. Apa definisi wajib tersebut? Ketika wajib dilaksanakan, maka pahala akan didapatkan. Ketika wajib tidak dilaksanakan, maka yang didapatkannya siksaan. Itu definisi wajib. Diganjar di mana dipigawe, disiksa di mana ditinggalkeun. Kedua, apa definisi sunnah? Mendapatkan pahala ketika dikerjakan, tidak mendapatkan siksa ketika ditinggalkan. Itu sunnah. Diganjar di mana dipigawe, teu naon-naon di mana ditinggalkeun. Definisi makruh, diganjar atau diberi pahala ketika ditinggalkan, tidak mendapat siksa ketika dikerjakan, tapi dibenci oleh Allah. Diganjar di mana ditinggalkeun, teu disiksa di mana dilakonan, tapi dipika bendugu Gusti Allah. Itu definisi makruh. Terakhir, definisi haram, kebalikan dari wajib. Diberi pahala ketika ditinggalkan, diberi siksa ketika dilaksanakan. Termasuk bacaan basmalah tersebut berlaku definisi-definisi tersebut. Maca bismillah nu wajib berarti menang ganjaran ku maca bismillah na di mana dibaca. Di mana teu dibaca berarti disiksa. Nu sunnahnya kitu kene. Sunnah di mana diawas kenging pahala, teu diawas mah teu kenging siksa. Upami makruh mah kenging pahalana teh ladang ninggalkeun, tapi di mana dilakonan teu kenging siksaan, cuma dibenci oleh Allah. Terakhir haram, ketika dilaksanakan mendapatkan siksa, ketika ditinggalkan mendapatkan pahala. Itu hukum membaca basmalah. Kenapa diutarakan atau diberikan materi perihal hukum membaca basmalah? Karena ketika kita ingin membahas basmalah dalam suatu kitab, suatu kajian ilmu agama, membahas basmalahnya itu harus sesuai dengan ilmu yang berada di dalam kitab tersebut. Artinya di sini ilmu yang dikaji ilmu fikih, berarti bahasan basmalahnya sesuai dengan ilmu fikih. Moal dibahas harap jar, moal dibahas kunaon dibaca bismi, kunaon dijeerkeun, moal dina fikih mah eta mah bagian bahasan ilmu nahwu. Moal dibahas naon segatna ismun,
Naon segatna Ar-Rahman? Sabab etama bagian kajian ilmu sorof. Ari ieu mah ilmu fikih berarti nu dibahasna hukum-hukum. Sakitu heula materi kanggo dina waktos ayeuna insyaallah enjing diteraskeun deui kana alhamdulillah dugi salajengna. Wallahu a'lam bissawab. Rabbana